Ты явися нам, благословен гряди во имя Господне. Богородице Приснодево, человеков Покрове, ризу и пояс пречистаго Твоего телесе, державнуя граду Твоему, обложение даровала еси, безсеменным Рождеством Твоим, нетленно пребывающим, от Тебе бо и естество обновляется и время. Темже молим Тя миро граду Твоему даровати и душам нашим велию милость. Богородице Приснодево, человеков Покрове, ризу и пояс пречистаго Твоего телесе, державнуя граду Твоему, обложение даровала еси, безсеменным Рождеством Твоим, нетленно пребывающим, от Тебе бо и естество обновляется и время. Темже молим Тя мир граду Твоему даровати и душам нашим велию милость. Богородице Приснодево, человеков Покрове, ризу и пояс пречистаго Твоего телесе, державнуя граду Твоему, обложение даровала еси, безсеменным Рождеством Твоим, нетленно пребывающим, от Тебе бо и естество обновляется и время. Темже молим Тя мир граду Твоему даровати и душам нашим велию милость. Красотою девства Твоего прекрасное Слово родчи, и сего пояс Твоим чистая, яко младенца обновила еси, сего убо даровала еси рабом Твоим, Владычице, покров помощи, источник священия. Егоже честное положение, Пресвятая Дево, вси верно празднуем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Рождество нетленно и девство едино имела еси, благословенная, одеяние же человеком спасительно Твой святый пояс даровала еси, даже доныне нетленно пребывающи Богу невесто, егоже ради от Бога приемлем раби Твои, чистая, велию милость. Помилуй мя. Явился еси днесь. Честнаго пояса Твоего положением празднует днесь Твой препетыя храм и прилежно взывает Ти: радуйся, Дево християн, похвало. Твоим мя просвети светом, Дево Богородице, и разруши мою тму во уме лежащую люте, яко да чисто Тебе приступлю чистей, земния обложившей воспою Твой всенескверная и непорочная божественный пояс, светлейший солнца, егоже мир сей имат яко тверд покров и надежду, препобеждающ советы врагов беззаконным и всех коварства разоряющ и всегда сохраняющ Твоя раби. Радуйся, Дево християн, похвало. В 31-вият ден на месец август, ден събота, празнуваме полагането честния пояс на Пресвета Богородица. В този ден празнуваме паметта на свети свещеномъченик Киприян, епископ Картагенски, и на свети Геннадий, патриарх Константинополски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Крест начертав Моисей, в прямо жезлом чертное пресече Израилю пешеходящу, тоже обратно фараоновым колесницам ударив со во копимо, впреки написав непобедимо е оружие, тем Христу поим, Богу нашему, яко прославися. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Благословите, отроци, Троици равночисленнии Содетеля Отца Бога, пойте снишедше Слово и огън в росу претворше е, и превозносите всем жизнь подавающаго Духа Всесвятаго во веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспрей от Израиля отрока Своего помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Тайне си, Богородице, рай невозделанно возрастивши Христа, Имже крестное, живоносное на земли насадися древо, темни невозносимо, покланяющеся Ему Тя величаем. Пояс честны Твой, имже священное препоясала еси тело Богоотроковице Девы, чтуще праздное сего нине положение, имже тли избавляемся и пред ина пастей Мати Бога Вышняго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пояс честны Твой, имже священное Твое препоясала еси тело Богоотроковице Дево, чтуще праздное сего нине положение, имже тли избавляемся и пред ина пастей Мати Бога Вышняго. Всякое дыхание, первый глас. Вся, четвертый глас. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его от вышних. Тебе подобает песать Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песать Богу. Хвалите Его на силах Его, Хвалите Его по множеству величествия Его. Яко пресветлым венцем Богородице Пречистая, святым поясом Твоим обложися Церковь, и радующаяся светлеется днесь. Великое тайно вопиюще Тебе, Владычице, радуйся, венче и диадемо божественная, радуйся, едина исполнения моего слава и веселие вечное. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири гуслех. Ты, Пречистая Владычице, державное ограждение, незыблемое же утверждение и спасение Твоим людем и граду Твоему сущим, дала еси яко светло одеяние, пречестный пояс Твой, спасающ от всяких заключений, верою и теплым усердием всего чтущих Богоневесту. Хвалите Его в тимпаненице, хвалите Его во струнах и органе. Храм Твой, Пречистая, яко источник неисчерпаемый чудес днесь показася, реки бо благодати независтно проливаются от святыя Твоея раки, и верных помышление увеселяют, верою и любовию Тебе вопиющих радость и веселие и жизнь наша Ты еси, Богородице. Слава, и ныне глас втори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смисл очистившей ум со ангели и мы торжествуем, светло начинающе Давидскую песнь отроковице, Невесте всех Царя Христа Бога нашего: воскресни, Господи, глаголюще: в покой Твой тих, и во святыни Твоея, яко бо палату красно сию украсив, причтею граду Твоему, Владыко, строити, покрывати от супостатных поган, державною силою Твоею, молитвами ея. Слава на Тебе, който си ни показал светлината. Слава, глас втори. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человеце благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира, приими молитву нашу, седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Навсегден благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам против род. Аз рех: Господи, помилуй мя. Исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый нас. Богородице Приснодево, человеков Покрове, ризу и пояс пречистаго Твоего телесе, державное граду Твоему обнужение даровала еси, безсеменным Рождеством Твоим нетленно пребывающи. О Тебе бо и естество обновляется и время, темже молим Тя мир граду Твоему даровати и душам нашим велию милость.